Byddwn ni'n ôl yn y gegin, a kebabs, pinafal a banana sy'n ti ar ein cyfar ni. A dwi'n mynd i ddweud o cychwyn, ddim hyn di'r cynwysion dwi'n fwynhau fwyaf. Ti'n licio pinafal o wain? Na, dw. Ti'n licio banana? Ddim felly, na, dw. Yey, mwy i fi. Fi wedi gwneud hyn o'r blaen, mae'na sawl peth i fi'n defnyddio, dwi ti'n mynd hoff o'na. Tacos melys. Mae'n ffestyn yn o'r isa, ond ie. Wrth gwrs, o'n i'n sôn o ddechrau raglen, mae kebab, teie kebab yng Nghymru wedi cael i clodfori yn ddiweddar y gorau yng Nghymru. Felly, dyna pam i ni'n gwneud kebab. So, rhywbeth bach melys ar te. Ie, o'n i'n moyn cadw yr un thema, a feddyles i beth o'n i'n neud sy'n gallu mynd ar kebab. A fi'n ymal yn neud kebabs ffrwythau, fel salad ffrwythau a'r kebabs i blant. Mae ffordd o gan nhw i fwyta fwy o ffrwythau a wahanol lliwiau ac yn y blaen. Ond beth am wneud kebab wedi coginio. Felly, beth sy'n gyda fi fyny, dyna'r un mas i ddechrau gyda nawr. Rhain wedi gorffen coginio a wedi cael ei wneud mewn bater a ddangosau chi sut. So, dyn ni'r un mas, gewn ni llai o sŵn. Reit, so yn gynta, bananas. Fi'n synnu bod ti ddim yn hoff o bananas. Ond na fita nhw. Na fita nhw, ond dim fita unrhyw ffrwyth arall gyntaf afal. A jyst mae banana ar ôl yn mynd, gont. So, banana, a dim un, yn aml iawn, ni cogyddion yn gweud, os ydw wedi mynd drosodd, os ydw e'n ddi ac yn feddal yn y bowl ffrwythau, mae'n delfrydol ar gyfer neu cacennau ac yn y blaen. Tro ma, i'r gwrthwyneb, ni moyn rhoi caled oherwydd maen nhw'n mynd i dyn nhw'n cwmpo i ffwrdd. Felly, yr banana fyna wedi dorri lan. Mae nawr yn tymor y pinafal. Mae tin yn costi tua 70-80 cinog. Mae'r pinafal cyfan y fyna, gredwch chi ddim faint gostodd hwnna i fi gynne, 50 ciniog. Waw! Achos bod nhw yn ei tymor. Achos bod nhw yn ei tymor. Ond hyd oedd yma pris yna, swn i'n brynu fo. Dwi ti ddim yn mynd i fynd yn hoff o'r ryseit yma. Na, na fita'r banana yn bigo rôn y pinafal. Tra bod nhw yn ei tymor, maen nhw ar ei gorau wrth gwrs, felly to i dorri nhw mewn i strybedi bach, yr un maint ar banana, fel bod ni'n gallu dod i nhw yn dwt ac yn daclus ar ben y ffon. Felyn iawn, mae prynhaw ma. Yn iawn, ydyn ni. Felly bach o banana, bach o'r pinafal. A fi wedi sychu'r pinafal gyda llaw, fel bod ddim gormod o lleithder arno fe. A sy'n chwygu mae'r reseiti neu heddi'n addas i bobl sydd ddim yn gallu bita gluten? Odi, mae yn, oherwydd, ewn ni mlaen nawr ten at yr... So mae'r kebabs fyna, a mae rhaid i ddangos rhain i chi. O, cute! Maen nhw mor cute yn ydyn nhw. Maen nhw'n rhoi bach twrt, os yw'r plentyn chi sy'n hoff o banana, gallwch chi just wneud un banana. Na, gymryd hwnna heddiw se. Ie, mae'r ffrwythau wedi baratoi, rydyn le, maen nhw mewn i'r bater. Mewn i'r bater. Bowlen fawr, cyfuniad o blawd corn, cornflour, a blawd hynna'n godi di-gluten. Dwi ddim yn amharu ar yr yseit o gwbl. A unrhyw ddŵr sparkling. Hefriog. Dyna ti na'r gair. A chi'n gallu gweld, pidwch bod ofon, wrth bod chi'n allwys e mewn i'r blawd, mae fe yn wneud bubbles, tipyn o bubbles, a chi moyn cyfuniad gweddol llaeth fel na, fel bater, fel beth chi'n gwneud pancws. A fe nes i drio yn yr seit yma gyda bater pancws, ond oedd e'n rhy drwm, oedd e ddim yn coginio'n dda. Ac oedd e'n mynd bach yn... So mae'r dŵr na'n helpu? Odi, mae'n gwneud yn ysgol. A ti'n gweld mae bubbles na mewn fyna nawr to. Wedyn dodi'r bater yma dros yr ffrwythau fel na, a wedyn i dodi nhw mewn i'r sam sydd wedi twymo'n barod. A chi jyst mae'n gellwn tan bod e'n mynd yn eiraidd. Mae rhaid fi gradde, o'n mynd yn fwy eiraidd na hyn bore yma, gwahanol sam. Fysa hyn yn gweithio efo'r ffrwythau eraill, so yma mefus y mafon ti'n lle? Bydden. Mae rhaid chi i ystyried bod chi yn ei coginio nhw tamid bach, a gewch chi flasu rhain mewn munud. Maen nhw yn twymo, felly falle bydde mefus twym ddim cweit cystal. So eisiau ystyried felly? Ie, beth bydden nhw'n blasu'n dwym. Ac hefyd, wrth gwrs, chi'n moyn nhw gwmpo i ffwrdd tra bod nhw yn coginio, felly rhywbeth tymau bach fwy solid falle. Falle plwm yn gweithio'n gret, nectarine y teip na o beth. I fynd gyda nhw fan hyn, yn syml reit, mae mor rhwydd, mae gas y fi ddangos i chi. Saws fudge yw hwn, prynwch fudge o ansawdd da. Pidwch a prynu un, y special o ryw wyl fwyd, ond just fudge mewn wrappers bach. Tynnu nhw i ffwrdd, neu'n neud toffi ar y tro hefyd, dodi nhw mewn sosban bach fel hyn, ydy'r camera yn chi gweld hwnna. Dyferyn o ddŵr, neu hyd yn oed hufen dwbl mwyn wneud e'n foethus, a'i doddi fe dros gwres bach isel, tan bod e'n mynd yn... Yn fwy dwrllyd. Fel hyn, iawdi. A achos mae fwy o ddŵr neu hufen mewn na, eith e ddim nôl yn galed, fe rosir fe fel yna. A wedyn, jyst i ddodi rhain fel hyn. Felly gyd i jyst blasu'r saws. A dodi y saws.